Boss Production. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w. Kapèstè, mèt kas a'w, annou ay. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, vi a'w. An lanmen ka lavé lòt, dé lanmen ka lavé figi. Tradition. Pick up, pick up. Gili, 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 gili. An lanmen ka lavé lòt, dé men ka lavé figi. Ansanm, ansanm, annou ay. Boudoum people, kijan a zòt? Èskè zòt anfòm? Big up Yann à la réalisation. Alò Yann, pousé mwen tibren. Ala, je suis trop, trop. Déja kan an ka rantré an tout sé kaz-la, an ka rantré tout koté, an tout pyès an sé kaz a sé moun-la, an ka rantré an salon-la, an ka rantré an chanm-la, an ka rantré partou, partou, rékilé ankò tibren, kadré mwen un peu plus loin encore, encore, recule, ouais, encore, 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 wè. Pi dèyè, vwala, ankò, ankò, rékilé, rékilé. Ba nou rèspiré tibren, vwala, super. Donk nou ka voyé, mèsi Yann, big up. Nou ka voyé bonjou ba tout moun ka gadé nou, Granntè, Bastè, Marigalant, Lil o San Moulen. A la la, lontan pou manjé on ti bébélé, lontan pou manjé on chodaj, an ka voyé lanmou ba zòt, lontan pou manjé on kaka bèf. An ka voyé lanmou ba Marigalant, a Dézirad, Sen-Marten, Sen-Martin, Sen-Bart, Ayiti, Sen-Domeng, la Matinik, la Dominik, la Giyàn, tout la Karayib, nou ka voyé lanmou ba zòt. Miami, Porto Rico, New York, Kanada, Montréal, Toronto, Paris, Montpellier, Toulouse, Bordeaux, tout koté, tout koté dans le monde. Nou ka voyé lanmou ba zòt. 91, 92, 93, 94, 77, 75, 78, Sten, Gorgé Gonès. Nou ka voyé lanmou ba tout moun-la. Alò, ka ki pasé an péyi-la jòdla? Ka ki pasé an péyi-la? Maké niméwo téléfòn-la, préparé zòt, an ni on ti èsklizivité ba zòt. Èskè zòt vé ay gadé ka ki pasé Gwada jòdla? Ében non! Sa sé on nouvèl ribrik an émisyon-la. Sé Gwada Time. Tou lé jou, an ka ba dé ti biten èsklizif. Dé biten ki pasé an péyi-la, ében nou ka fè on ti zoom si'y. Rètyenn byen, Gwada Time. Oké? Lè an kay di Gwada Time twazyèm fwa-la, Yann, rèsté konsantré, ou kay voyé'y. Gwada Time dé fwa, Gwada Time twa fwa, Gwada Time, boum! Notaman an Gwadloup. Chak jou, politik an nou péyi-la, médsen nou pa ka prèskri. É piti a piti, nou ka mò san trètman, san pon politik okipé dè nou, san pon moun, pon moun gadé ban nou. Moun ki ka mennen péyi-la, sé Dèniks é Wochak. É mi konsa, piti a piti, nou ka mò. É pwofésyon nou ka mò. É nou pa di ayen. Tout moun-la konplis an silans. On ti moun mandé tanbou, mandé ka, on piman. Woy, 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 nou dè rètou. Alò, ola nou té yé? Voici, voici la question. Ola nou té yé? Ola sa pasé? Sa pasé Gwadloup, man ka gadé. Èskè zòt ka suiv laktyalité? Èskè zòt branché? Èskè zòt konèkté? Èskè zòt okouran sa ki ka pasé an péyi-la? La question, ki moun ki pé kriyé nou mentnan o 05 90 96 10 10 pou èspliké nou ka nou sòti vwè an imaj. Nou ka rèmontré zòt li ankò. Rèvoyé'y. Notaman an Gwadloup. Chak jou, politik an nou péyi-la, médsen nou pa ka prèskri. É piti a piti, nou ka mò san trètman, san pon politik okipé dè nou, san pon moun, pon moun gadé ban nou. Moun ki ka mennen péyi-la, sé Dèniks é Wochak. É mi konsa, piti a piti, nou ka mò. É pwofésyon nou ka mò. É nou pa di ayen. Tout moun-la konplis an silans. souvan, yo ka pou mwen di mwen adan saché. Yo ka pou mwen di mwen adan saché. Wè, sa va la osi, wi. An timoun mandé tanbou, léka, dokiman. Woy, woy, woy. Alò, ka ki pasé? Ka ki pasé? Ola sa fèt? Ola sa té yé? Ban gadé, èskè zòt ka suiv laktyalité a péyi-la? Ki lé moun ka rété isidan? Ki lé moun ki a 8000 kilomèt? Ki lé moun ka rété dan lèmonn? Ka ki pasé? Ola prèmyé vidéo-lasa fèt? É avan nou pran apèl-la, nou kay voyé on dézyèm vidéo, on dézyèm endis. Annou ay! Boudoum! Alò, lékòl rantré, ében vwala. Kontwòl sipriz, pran on fèy. Paskè nou, Kanal 10, nou ka pòté mannèv pou montré zòt tout sa ki ka fèt, en, an péyi-la. Donk, an ka gadé èskè zòt ka suiv. Ki moun ki pé réponn nou? Ola sa fèt jòdla, ki koté, é poukwa yo té la? Annou ay, nou ka pran prèmyé apèl. C'est parti! Allô? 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 Bonsoir, tu nous appelles d'où? Je vous appelle de Saint-Claude. Le prénom? Isabelle. Isabelle, on t'écoute, vas-y. Moi, je trouve que vraiment, la Guadeloupe, nou fò menm. Nou fò toubònman parce que je pense que nous sommes, je pense, hein, le seul pays après la Martinique qui défend nos droits. Nou fò toubònman menm. Alò, pandan ou an dirèk, jistèman, ka ou anvi di tout popilasyon-la ka gadé nou, ka ou vé di Lagwadloup, ka ou vé di Lamatinik, ka ou vé di tout moun-la, Lagiyàn? Nou pa ka lagé. Palé ba yo. Kenbé rèd, pa moli, nou pa ka lagé. Pa lésé pon moun pran lanmen anlè nou. Pa lésé pon moun. Dakò. Nou pli fò ki yo. Sistèm-la bizwen mété nou an jan, mé nou pa dé mòd. Dakò. Fò nou ini ant nou. Aprann nou à nous aimer les uns les autres et à nous soutienn nou. Paskè sé bandé biten-la kay vin bandé. Ou pé di sa. Alò, Isabelle, èskè ou ni timoun? Wi. Alò, paskè sé an dézyèm pati an té pwopozé kèsyon-lasa, mé kòm ou la, an kay pwofité. Paskè ni onlo manman, onlo papa ki kriyé mwen bonmaten-la, ki vin vwè mwen dépi 2, 3 jou, yo ka di mwen, Chika, biten lékòl-lasa an distansyèl, sé kon bòdèl. Paskè... Ni an fin mannyé timoun an mwen, an ka véyé yo byen. Ni an fin mannyé timoun an mwen. Wi. Yo ka fè tout maji a yo, mwen ka véyé yo byen. Palé ba yo, palé ba yo, palé ba yo. Ni an fin mannyé timoun an mwen. Donk, an ka krazé yo. Woy, Isabelle, pa fè kòlè. An ka krazé yo pou timoun an mwen. Atann, kouté kèsyon-la, kouté kèsyon-la avan babyé, avan ataké, kouté, kouté, apré ou ka ataké, atann. Sé paran-la té ka di mwen biten-la kè fè lékòl an distansyèl, sa vé di ou dèyè òdinatè, timoun-la pa kaz a'w é dèyè òdinatè, épi ta lékòl. Mé ni dé paran di mwen, ni onlo paran ki pa konnèt itilizé louti enfòmatik, ni onlo paran ki pa ni louti enfòmatik, ni onlo paran ki pa ni osi entènèt an kaz a yo. É yo té ka di mwen, Tchika, fò ou palé dè sa paskè sa sé on gwo pwoblèm. Èskè vou, ou ni pwoblèm-lasa osi? Mwen, an pa ni pwoblèm-lasa paskè an ni gason mwen ki ja linivèsité, i ni òdinatè-la, i ni on sèl òdinatè, é sé ti sè a'y ki ka édé'y. Dakò. Donk sa ka fè kè i pa twouvé'y tousèl. Mé an ka di kè sa sé nou pou nou ini nou. Lè ou vwè té ni grèv LKP an 2009, nou twouvé tout sòt dè biten pou nou té twouvé manjé. Nou té ini ant nou. Nou pé fè osi, fondé on lékòl osi pou nou. Quand on entend les infirmières en France parler, si on coupe tout, nous saurons aussi faire l'école aussi entre nous. D'accord. Nous ferons aussi l'enseignement aussi pour nos enfants. Je pense qu'il est maintenant, aujourd'hui, l'heure de nous réveiller. C'est l'heure de nous réveiller. Le système va de plus en plus pire. Faut pas nous attendre à rien de bon. Dakò. Nous sommes assez intelligents. Alò, Isabelle, ou ka di, si ou vwè yo vin manyé timoun a'w, si ou vwè yo vin bité timoun a'w, Isabelle, si ou vwè yo bité, si ou vwè yo vin manyé, si ou vwè... An di yo ka krazé yo, an di'w sa, en. An pa rigolé, en. Sa ki ka pasé an Ostrali la, sa ka pété an Ostrali. Sa ka pété an Ostrali. Dakò. Ében, Isabelle, nou ka rèmèsyé'w pou apèl-la. Gwo bizou. Ok. Boum. Yes. Ében vwala, nou ka atann apèl a zòt. Alò, ola sa pasé? Sé dé ti vidéo-la an montré zòt adan Gwadayik Time. Jòdi-la sé larantré. É wi, paskè larantré ka fèt, fò nou ka évolyé émisyon-la. An ni onlo sipriz ba zòt. Mé jòdi-la sé jédi. An ka pété on prèmyé èsklizivité, prèmyé sipriz. Toulé jou nou ka ni dé ti vidéo konsa, Gwada Time, adan dé zévènman ki pasé an péyi-la. OK? Sur l'actualité du jour, la vidéo du jour. OK? Gwada Time. Alò, ki moun-la ki pé kriyé mwen? Ola sa pasé? Ola sa té yé? Poukwa? Ka yo té ka di? Nou ka gadé si zòt ka swiv ka ka pasé an péyi-la. Nou ka pran apèl. Alo? Alo, alo, alo? Alo, bonswa, Chika. Bonswa, tu nous appelles d'où? Wi, sa té ka di'w konsa, sa pasé dèyè Milénis-la la, Kowak é Jémo. Wi. A non, lafanmi, fò koupé. Atann, atann, lafanmi, fò koupé son a télé-la, sé pou sa. Wi. Koupé son a télé-la. Dakò. Wi, donk, an té ka di'w dépi bonmaten an ka gadé Kanal 10. Wè. Sa pasé dèyè Milénis-la la, koté Jémo. Ében, jistèman, pandan ou té ka gadé, kontwòl sipriz, ka ki té ka fèt? Èspliké nou. Wi, paskè sé moun-la kay pèd travay a yo. Donk, wi. A non, lafanmi, fò koupé son a télé-la, sé pou sa. Fò kouté yenki an téléfòn-la. Koupé son a télé-la. Donk, sé bon? Vwala. Sé pou sa ou ka tann mwen an rèta. Wi. Alò, ka ki pasé? Èspliké nou. Wi, paskè sé moun-la té ka rèprézanté travay a yo, paskè travay a yo ka mò, paskè yo ké mèt yo déwò an travay-la. É pa ni asé moun an lari-la, ou pa wè lé zéli, lé rèsponsab, yo pa di ayen. Yo pa ka di ayen. É tout moun ka palé blablabla, blablabla, yo pé pa fè ayen. Yo pé pa fè ayen. É sa ka kontinyé. Donk, ni dé moun ki ja pèd travay a yo, ni dé moun ki pèd travay a yo. Mwen ka di, èskè vo pa timoun an nou ay fouyé patat, fouyé latè, olé rété ka fè étid, ka fè dé biten? Paskè sé moun-la ki travay la la, sé dé moun ki fè anlo lékòl. Yo fè anlo lékòl, é pou arivé jou-la, é pou vwè ou déwò, yo ka mété'w déwò an travay a'w. I fo ni on biten pou fè on biten, i fo on moun fè on biten. Lé zéli pa palé, pou on moun pa palé. É lafanmi, ka ou ka pansé dè sa, lafanmi? An ka pansé. Lè ou ka vwè sa ka rivé yo, ka ou anvi di? Mwen, an ka di, pèp-la pa solidè, paskè i pa ni asé moun. Ou konprann? I fo fè blan rèspèkté nèg. Ou konprann? Ou pé pa la ja rivé jou-la, ou ka vwè ou pa travay ankò. Si sé moun-la, yo ké soufè, yo déwò, yo an lari-la. Yo ké an lari-la. Dakò. Ében, lafanmi, nou ka rèmèsyé'w pou apèl-la. Gwo bizou. Wi, dakò. Boudou. Alò, Yann, on rèmèt la prèmyè vidéo. Rèmèt prèmyé vidéo-la, nou ka pran dòt apèl. Alò, nou ka gadé si zòt ka swiv. Kontwòl sipriz, prèmyé fèy. Ola sa pasé, dè ki biten, ki sijé-la, poukwa? Ba, gadé si zòt ka konprann ka nou ka montré zòt an télé-la, tout sé éfò-la, tout lé zékip a Kanal 10 ka fè. Gwada Time. Anyway. Sé té ou? An Gwadloup, chak jou, politik an nou péyi-la, médsen nou pa ka prèskri. É piti a piti, nou ka mò san trètman, san pon politik okipé dè nou, san pon moun gadé ban nou. Moun ki ka mennen péyi-la, sé Dèniks é Wochak. É mi konsa, piti a piti, nou ka mò. É pwofésyon an nou ka mò. É nou pa di ayen. Tout moun-la konplis an silans. An ti moun mandé tanbou, lékra, zanpiman. Bonjou, nou ka pran an apèl. Allô ? Oui, bonsoir. Bonsoir, tu nous appelles d'où ? Des Abymes. Les Abymes, le prénom ? Sarah. Sarah, on t'écoute, vas-y. Alors, Chicanos, déjà, félicitations. Merci. É i ni an biten an kay di, en, i ni dé jou kè ou pa té la, sé konsi Kanal 10 pa té ka ègzisté. An pé ègzajéré, en, kanmenm, en. Mé sa té rèd paskè nou santi kè té ka manké on biten, té ka manké on prézans. Voilà, de ça. Alò, Chika ? Wi, lafanmi, an ka kouté'w, mé ou sav, ou di on biten, an pa anvi réyaji, paskè apré yo ké konprann sé mwen ka péyé moun pou vin kriyé. Non, mé fo pa réyaji, paskè pa di pou réyaji, ou ké réyaji apré, nou ké réyaji a Instagram. Bon, vwala, paskè apré sa, moun ké konprann sé mwen ka fè moun kriyé. Vwala, pa ni pwoblèm. Pwoblèm pou sa. Nou ja konnèt. Dakò, ben, on t'écoute, vas-y. Alò, Chika, wi. Mouvman-la i té ni la, la bon maten, sé douvan le SDIS, sé lé ponpyé. À savoir que c'est depuis le 1er septembre yo débréyé. Jòdla jédi, i ni rasanbleman a tous les syndicats. Jòdla, yo té rasanblé douvan le SDIS. É poukwa an ka di sa ? Paskè sé parmi les premiers ki douvan Covid-la, paskè sé yo ki kay chèché moun an kaz a yo. Sé yo, lè ou wè le SAMU ka kriyé, sé yo prèmyé ki kay entèvyenn a ka moun. É kè délè yo pa menm ka ba yo tout lé zenfòmasyon, sé lè yo rivé, yo ka di yo kè moun-lan sé Covid yo ni. Dakò ? Kijan sa sé fè, lanné pasé, lé zenfirmyé, é poutan lé ponpyé, en, lé ponpyé, lé swanyan, yo té dé éwo. Aprézan la, yo sé dé pèstiféré. Alò, an biten an ka di, tout sé éli-la ki la la, nou kay sanksyoné zòt. Tann sa an ka di'w, Chicanos, an ka palé la an kòlè, an kòlè paskè an ni fanmi ponpyé, an ni fanmi ponpyé, an ni fanmi enfirmyé, an ni fanmi swanyan, an ni fanmi toupatou, sa ka fè mwen mal. Dépi lanné pasé, nou ka antéré tout fanmi an nou. Dakò ? An sèl biten an ka di, woulo bravo ba tout sé ponpyé-la, an vré la, bon maten-la. Woulo bravo ba tout popilasyon Gwadloup ki déplasé yo, Dothémar, bon maten. É an ka di kè nou ni plis dè 2000 ponpyé volontè an Gwadloup, i ni plis dè 400 ponpyé pwofésyonèl, tout sé biten konfondi, fò ni plis moun ki sa an lari-la, ban mwen tibwen. É an pé long paskè ni dòt moun ki ni plis biten a di ki mwen, é nou ké palé a l'Instagram pli ta. Pa ni pwoblèm, nou ka rèmèsyé'w. Mèsi bokou. Alò, mwen té vrèman anvi on ponpyé ou on ponpyè, an pa sav kijan yo ka di le femelle, pas la femelle, le féminin, le féminin, ou vwè, toujou sé lé ponpyé, bon, bref, en, alò, on ponpyé ou on ponpyè, ou pé kriyé nou pou èspliké nou ka yo ka viv, ka ki kotidyen a yo, ki sitiyasyon yo ka viv, kijan vi a yo, en, an danjé, paskè sé an réyalité, yo prèmyé kontak, en, yo kontak du Covid, yo kontak des accidents, yo kontak du feu, yo kontak du danger, yo toujou si le terrain, yo toujou an danjé la. Alò, si on ponpyé té pé kriyé nou, é pandan nou ka atann apèl-la, nou ka rèpasé dézyèm vidéo-la. Gwada Time, annou ay. pran on apèl. Allô ? Oui, allô, Chicanos. Bonsoir, tu nous appelles d'où ? Des Abymes. Le prénom ? Lydia. Lydia, on t'écoute, vas-y. Mwen di'w sa, Chicanos. Ni on pwa anlè kè mwen. Ni on pwa anlè kè mwen, mé sa sé mésyé-la sòti di la, la, lé ponpyé, sé sa i ka fèt an Gwadloup. An ni 1 mwa antéré manman mwen par le covid. É médsen irjantis-la di konsa, lésé'y alé paskè i ni 86 an. Hen ? Médsen irjantis-la. Médsen-an pa ni pwoblèm paskè yo pa ba'y pon médikaman pou covid. Pon médikaman pou covid. Alòskè yo té ja konnèt zafè a yo. Sa sé mésyé pasé la, fò tout Lagwadloup èvè yo. Fò tout Lagwadloup ka maché avè yo. An ni 1 mwa, jòdla ka fè 1 mwa antéré manman mwen. Jiskaprézan, an ni on pwa an lèstomak an mwen pou vwè jan Lagwadloup ka vini, Chicanos. Paskè sa pé rivé a nenpòt ki fanmi isi, menm timoun a'w. Hen ? Ou ka rann vou kont, lésé'y alé, i ni 86 an. Paskè i té ka jéné'y, mé kon man ka di'w, nou tout fò nou mò on jou. É yo, yo sé médsen, pa okipé yo, pi ta pi tris. Alò, lafanmi an ka di'w sincères condoléances. É fo pa yo oubliyé, pon moun pa a labri. Pon moun pa a labri. An ka di, érèzman zòt la pou nou pé rimonté sitiyasyon nou, malè an nou, malè an nou, paskè tristès an nou, dèy an nou, érèzman zòt la, paskè mwen ka touvé sa méchan. Malérèz-la ni 86 an, yo té pé swanyé'y myé ki sa, menm si i pa té ay lopital, i di lésé'y alé. Kòm madanm-la di, i pé pa fè ayen pou nou, paskè fò i pasé pa lijanntis. Èskè ou ka konprann an ki sitiyasyon Lagwadloup ka viv aprézan ? An ki sitiyasyon ? Ében, timoun an nou, fò yo révòlté. Nou ké ja pati, mé fò yo révòlté pou sa ou vwè a latélé la, la, pa lé ponpyé. Lanné pasé, tout ponpyé, sé yo ki ka mennen moun lopital. Enfimyè, sé yo ki, lé prèmyé moun ki ka swanyé, sé enfimyè. Mé konyéla la, fò yo ni pas sanitè. Hen ? An pa ni plis biten ki sa a di'w. Pi ta pi tris. Mèsi, Chicanos. Pa ni pwoblèm, lafanmi. Fòs é kouraj. Fòs é kouraj, lafanmi. Mèsi, sa rèd, an di'w sa rèd, an ni on pwa. An pa jan pé aksèpté manman mwen pati konsa. Paskè i maché, i lévé, i manjé. Hen ? Wè. Mèsi. Lavérité sé éfé spésyaux. Lavérité sé éfé spésyaux. Zò ka tann, zò ka tann kijan pèp-la an soufrans, kijan Lagwadloup tout antyè an soufrans. 32 komin an soufrans. Granntè, Bastè, Marigalant, Tèdèwo, Tèdèba, Ladézirad. Zò ka tann Lamatinik, Lagiyàn, partou, partou, que de souffrance. Nou ka pran lòt apèl. Allô ? Bonsoir. Bonsoir, tu nous appelles d'où ? Chica, j'appelle à Basse-Terre. Le prénom ? Laurence. Laurence, on t'écoute, vas-y. J'ai eu du mal à t'avoir, Chica. Lontan an ka véyé'w, an bizwen palé ba'w. Dakò. Hen ? Bon, nou ka palé dè zafè a covid. Ou vwè balan moun an nou ki mò. Tout biten, yo ka di sé covid, sé covid, mé yo pa di ka yo ka ba moun-la. Ka yo ka ba moun-la, mé an pa sav, di mwen. Moun ka ki mò, yo pa di sa yo ka ba yo. Bon vaksen-la yo ba yo la, bon vaksen-la, ou pa bizwen palé, an ké palé ba'w. Wè. Bon vaksen-la yo ka ba yo la, dapré yo sé pa sa i ka tjwé moun, mé mwen, an pa ka vaksiné, an pa ka vaksiné. Wè, é an byen. An ka bwè zèb a pikan mwen, tout biten an mwen an byen. Wè. An ka bwè zèb a pikan mwen, é tou sa i fo adan an byen. Ki laj ou ni, lafanmi ? Lafanmi, ki laj ou ni ? An ni 60 an. Dakò. Chica, ban di'w on ti biten. An ka kouté'w. Senklòd. Senklòd ka di pa ni dlo. Pa ni dlo Senklòd. Pa ni dlo Bastè. Bonmaten-la, an lévé, pa menm twalèt an mwen an pa té pé fè. Woy, pa di an sa, lafanmi. Ou pa té pé bengné ? An pa té pé fè twalèt an mwen, pa ni dlo. Ah, kijan ou fè ? Yo ka pran dlo dépi 7 è maten, dépi 7 è maten, yo ka pran dlo. Yo voyé'y rété omwen 1 è. Ében, sé moun-la, dapré yo, yo ké pé ranjé dlo. Ki dlo yo ké pé ranjé ? Yo pé pé ranjé dlo. An Gwadloup, Chica, yo pé ké pé ranjé dlo. Tout biten, sé biten-la ka pété. Sé kanalizasyon-la ka pété toupatou. Lè yo monté yonn la, lòt ka pété. Lè yo monté la, yonn ka pété. Lafanmi, èskè ou ni èspwa pou Lagwadloup? Èskè ou ni èspwa pou péyi-la? Kijan ou ka vwè péyi-la an 10 an? Kijan ou ka vwè péyi-la an 5 an? Fò nou mèt tèt an nou kolé. Fò nou kolé tèt an nou. Wè. Fò nou mèt tèt kolé pou sa rivé, paskè konyéla moun-la bizwen anmèdé nou an péyi an nou. Fò pa nou lésé yo fè. Wè, fò pa yo lésé yo fè. Dakò. Wè. Ében, mèsi dè apèl-la, lafanmi. É pa ézité kriyé nou. Dakò? Prézidan a dlo-la yo mèt la. Wè. Mi i byen chapé kò a'y. I chapé kò a'y. Oyé. An pa konnèt, mé i lagé didon, i pati, misyé-la. Prézidan a réjyon menm chapé kò a'y. Woy. Ou ka suiv sa byen, byen, lafanmi. Ou ka suiv tout biten-la, ou. An ka suiv tout biten a la lèt, chika. É ni dòt biten mwen di'w, an ké kriyé'w on lòt jou. Ében, dakò, gwo bizou. Bizou, bizou. Bizou, bizou. Zòt tann? Bye. Zòt tann? Ében, dakò. Yo tout, en, an ka voyé on gwo bizou ba tout popilasyon. Popilasyon-la véyatif, en. Popilasyon-la ka gadé, ka kouté, ka obsèvé, ka gadé tout sa ka pasé. Pa konprann kè yo la konsa. Yo ka gadé, yo ka analizé, yo. A ben, dakò. Nou ka pran lòt apèl. Alo? Ében, nou ka atann, en, zòt wè biten ka pasé, mésyé. Lékòl koumansé, bon, paskè biten a lékòl-la osi, nou pa rantré adan sa, yo koumansé fè lékòl a distans. En? Sa vé di kè pwofésè-la an koté, sé zélèv-la kaz a yo. Mé ni moun ki ni pwoblèm, ki pa ni matéryèl enfòmatik, ni moun ki pa ni entènèt a kaz a yo. Ni on pakèt bòdèl, on pakèt pwoblèm an sé biten-lasa ankò. Fo, bon, nou ké palé dè sa, mé lè nou ké pran apèl. Alo? Alo? Allô? Bonsoir, tu nous appelles d'où? De la métropole. La métropole, c'est où? À Boulogne-Billancourt. D'accord, le prénom, s'il te plaît? Sonia. Sonia, on t'écoute. An ka voyé bèl bonjou ba tout fanmi an mwen ki an Gwadloup, tout fanmi an mwen, patikilyèman ti nyès an mwen ki pèd manman'y é ki sé sè mwen ki pèd, nou pèd sè nou le 15 out, lopital au CHU de Pointe-à-Pitre. Condoléances, la famille. On madanm sòti, mèsi Chika. An tann on madanm di toutalè-la, i té ka pléré, i ka di konsa kè jan manman yo di konsa kè lésé'y pati. Ében, mwen ka di'w Chika, sa madanm-la di la, sé vré menm. Paskè sè mwen trapé kovid, yo mennen'y lopital. Fi a'y mennen'y lopital. Fi a'y ké rèkonnèt mwen, si i ka gadé, fanmi an mwen ké rèkonnèt mwen. Yo mennen'y lopital. Lopital, yo enki ba'y ti gout oksijèn. Ében, o bout dè 2 jou, yo koumansé di sé sè mwen la ki la la, kè fè yo on jan préparé yo, paskè pa ni gran zafè a fè. Anfen, yo pa ba'y swen. Mwen, an ka di yo pa ba'y swen. Yo té pé sové'y, mé yo pa ba'y swen, piskè yo té ka triyé moun. Sè mwen té sòti fété 70 an a'y, i té réyonant, Chika. I té sòti fété 70 an a'y. I té ni plen pwojé dè vi. Sé moun alé, yo mété'y adan on ti sèvis, yo ba'y ti gout oksijèn, ti gout oksijèn. Apré, yo kriyé fi a'y, yo kriyé rèstan sè mwen ki désann, pou yo pé di kè, vwala, yo ké koumansé ba'y mòfin, ba'y on lòt médikaman. Sa vé di yo koumansé sédaté'y, yo sédaté'y, yo sédaté'y, jistan yo fin bat èvè'y. Mwen, an ka di sé moun-la, sé vré menm sa madanm-la di la. Sé vré. Mwen, an ka di wi. Wi, sé vré. Yo pa ba sè mwen swen. Yo pa ba'y swen. Yo pa ba'y swen. É i mò. I mò lè 15 out, i mò. I mò. Wi, sè mwen mò. En? Yo enki alé, yo mété'y, yo koumansé ba'y ti médikaman, an pa pa di'w sa yo ba'y, yo di yo ka ba'y mòfin pou soulajé'y, i té ni di mal a rèspiré, yo bité'y, épi apré, 2 jou apré, yo di nou i mò. Vwala. En, vwala, mi sé konsa. Lafanmi, ou sav, an pa menm ni mo pou pé di'w sensè kondòléyans, paskè ou ka vwè, an ka di mwen, sensèman, an ka palé ba zòt, sensèman, an franchiz. Ni dé jou, an ka fatigé. Ni dé jou, an ka di mwen, mé Chika, poukwa ou ka kontinyé? Mé lè ou ka tann, mé lè ou ka tann dé témwanyaj konsa, lavérité, san éfè spésio, ében, ka di mwen, sé pa posib. Sa ka pèmèt nou osi dè palé. Paskè, ou sav, mwen, an jous an métwopòl, mé sa touché mwen dè vwè kè, dè savé kè sè mwen yo pa ba'y swen. Apré, an pa médsen, pétèt kè yo pétèt pa té ba'y, yo pa té pétèt té ba'y swen. An pa konnèt, pétèt kè yo té pétèt té ba'y on médikaman, an pa sav. Mé an savé kè i mò lopital-la. Ah la la. É madanm-la sòti di'w on biten toutalè-la. Madanm-la di'w konsa kè yo di lésé manman'y pati. Donk, mwen ka di, pétèt kè sé sè mwen, sé menm biten-la osi. Yo lésé'y pati. Pétèt kè yo lésé'y pati osi. Antouka, lafanmi, an ka félisité'w. An ka félisité tout moun-la ki branché, ka gadé émisyon-la. Ki sé an Gwadloup, ki sé an Matinik, ki sé an Giyàn, ki sé an Frans, paskè i trè ta an Frans. Ki lè i yé an Frans alè-la? Ah, mé pa menm gadé. Gadé, gadé. Sé pa gadé si lè, mwen tann mwen alè osi. Annou ay. I 23h31, dapré mwen, vidéo. Non, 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 gadé lè-la byen. Wè, 23h31. Non, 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 wè, gadé lè-la. Ah, mé sé sa, ah, wè, chika. Gad byen. Ah, atann non. Wi, sé sa, 23h31. Alè. Wè. Ou té an avans. Ou té an avans. Non, mé sé vré. Alò, sé pou sa, ou ka vwè, sé pou sa ka mèt dé mont. Paskè, ou sav poukwa ka mèt dé mont? Paskè an sav ni onlo, onlo moun ki an métwopòl, ki an Frans, ka gadé émisyon-la, sé pou an pé sav kilè i yé. Paskè chak fwa an sizé la, an ka di, mé gay kilè i yé, 23h31, é moun pa ka dòmi, yo ka gadé émisyon-la. Wi, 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 nou ka gadé, mwen ka gadé émisyon-la. Donk sa fò. Donk sé pou sa an ka gadé mont-la. É an ka di zòt mèsi, mèsi. Non, mé pa ni pwoblèm. Mé an ka di'w, sé paskè lè an tann madanm-la di sa, sa fè mwen pansé a sè mwen ki mò, ni on mwa i mò. É an ka twouvé sa tris pou Lagwadloup, sa tris. Sa tris, tris, tris. Tris menm. An pa sav la nou ka alé, mé sa enkyétan. Sa enkyétan pou pèp-la. Dakò. Sa trè enkyétan. An ka kwè, fè pèp-la rèsézi, kolé tèt a yo, épi an pa di fè révòlté yo, mé fè yo fè savé kè yo la, yo doubout, yo la. Ében, lafanmi, nou ka rèmèsyé'w. Gwo bizou. Mèsi. É an ka voyé bonjou ba tout frè é sè mwen ki an Gwadloup. Ti nyès an mwen ki pèd manman'y. Sè mwen ki Aléman ki ké rèkonnèt mwen. Sè mwen ki a Mònalo ki ké rèkonnèt mwen osi. Dé sè mwen ki a Mònalo, é frè mwen ki Mònalo. Épi tout fanmi an mwen, an ka di yo bèl bonjou, épi an ka di nou, ben, fòs, épi kè nou kontinyé èt solidè, kon nou solidè la. Boudoum! Vwala. Alé, mèsi Chica, épi bòn émisyon. Mèsi bokou. Jistèman, sa kay pèmèt mwen rèbondi'w. Nou sé dé frè é sè, nou sé on sèl fanmi. Kè nou a 8000 kilomèt, ou kè nou isidan, nou sé on fanmi. Fo pa nou lésé pandémi-la chiré nou. Fo pa nou déchiré nou. Fo nou ini. Ni dé timoun an péyi-la, tout koté dan lèmonn. Sé pa on féblès. Sé on fòs. Ni dé timoun an péyi-la partou dan lèmonn, sé pa on féblès. Sé on fòs, on sèl biten. Fo nou tchèk nou. Fo nou konèkté nou. Fo nou èt ansanm. Fo nou avansé ansanm. Kèlkèswa la nou yé dan lèmonn, fo nou ka rèprézanté la nou sòti. An ka voyé on fòs ba tout Antiyé dan lèmonn. An ka di zòt enmé zòt. Sé ansanm nou ké pi fò. Sé ansanm nou ké pi fò. Kèlkèswa la nou yé dan lèmonn, fo nou travay ansanm. Fo nou fòmé on sèl. Nou ka pran lòt apèl. Alo? Wi, alo, Chicanos? Alo, bonswa, ou nou apèl d'où? Chicanos, Chicanos. Ça va? Oui, ça va, je suis Huguette de la Guyane. La Guyane ensemble, voilà, la Guyane, la Guyane avec la Guadeloupe, c'est ça qu'on veut. On t'écoute, vas-y. Merci, Chicanos. Oui. Ensuite, Chicanos, je vais poser une question, mais peut-être qu'elle n'est pas très intelligente, mais je vais quand même la poser pour la partager. J'ai pensé ce matin à une question, j'ai pas la réponse, hein. Vas-y, dis-nous. Je me suis posé la question, tu sais, anlo moun ka trapé kowonaviris, mé sé zannimo-la, sé bèt-la, sé chyen-la pa ka trapé kowonaviris, hein. Menm si sé lé mèt a sé chyen-la ka ni kowonaviris Covid, mé an pa ka tann ke sé zannimo-la, sé chyen-la ka trapé kowonaviris. Woy, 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 woy. Attention, reste là, reste là. Attends, attends, attends. Quelle belle question. Alors, les humains attrapent le coronavirus, et pourquoi les animaux n'attrapent pas le... Oh là là. Ah ben, sé an kèsyon, mwen ka atann répons, si ni moun ki ni répons-la. D'accord. Ben, c'est une superbe réflexion. Et on félicite la Guyane. Quelle belle question. Quelle belle intervention. Merci. Et merci à la Guyane. Bon courage, bon courage, à bientôt, Chicanos. Alors, à bientôt. Zòt tann ka i di nou, pourquoi nonm, qui veut dire les hommes et les femmes, attrapent le coronavirus et pourquoi les animaux n'attrapent pas le coronavirus ? Les chiens, les chats, les lapins, les bœufs, les cabris, les poules. Hein ? Ki moun ki pé réponn nou ? Pourquoi les hommes attrapent le coronavirus et pourquoi les animaux ? Pou... Ah ouais, superbe question. Qui peut répondre ? Donc n'hésitez pas à répondre, hein, sur le live, au téléphone. Allô ? Pardon, je peux... Allô, allô ? Oui, bonsoir, Chica. Bonsoir, le plateau Canal 10. Bonsoir, Chica. Tu nous appelles d'où, la famille ? J'appelle de Déhè. Le prénom ? Joselita. Joselita, on t'écoute, vas-y. Oui, alors, Chica, j'ai quelque chose à dénoncer. Vas-y. Et pour moi, qui est très grave. Il y a une semaine de ça, je suis allée dans une pharmacie que je ne vais pas citer. Non, non, surtout pas. Pour aller chercher une attestation. Parce que je devais me rendre chez un médecin et de crainte pour ne pas rater ce rendez-vous, j'ai préféré aller demander le test PCR. Et arrivé à la pharmacie, on m'a dit de rester dans le parking. L'employé viendra me faire le test dans la voiture. Donc, il y a deux jeunes employés qui sont venus et m'ont fait le prélèvement et j'ai attendu le résultat. Alors, 10 minutes après, elle arrive, elle me dit : « Oui, madame, voilà le résultat, vous êtes positif. » J'ai dit : « Je suis positif. » Et ce qui m'étonnait un peu, Chica, c'est que je n'avais pas de symptômes. Aucun mot. Aucun mot, ça m'a un peu étonnée. Et mon compagnon l'a fait aussi au même moment. On lui donne son attestation négative. Alors, j'ai dit : « Je comprends pas. Je vais nulle part, je ne travaille pas, je ne sors pas, je me retrouve pas en promenade, en loisir, absolument rien. Qu'est-ce qui m'arrive ? Kè mwen pa soté jiskisi. » Alò, an ka kriyé gason mwen, é an ka èspliké'y sa, an ka di : « Wi, an vin fè tès-la, mwen èvè papa'w, é mi yo ka ba papa'w tès-la négatif, yo ka ban tan mwen pozitif. » I di mwen : « Maman, ne te casse pas la tête, ne te prends pas la tête. Je te donne un petit conseil parce que tu sais, c'est pas tout le temps, ça passe pas comme si ce sont des choses qui peuvent arriver. » Alors, il m'a dit : « Mais maman, comme à l'aéroport aussi, on fait le PCR, l'antigénique, vas-y à l'aéroport. » Chica, je n'ai pas tardé. Je suis allée à l'aéroport. Et c'est un médecin et une infirmière qui vous reçoit et un médecin qui vous donne les résultats du test. Chica, le deuxième test, dans peut-être 20 minutes, pas plus de 30 minutes, le test s'est avéré négatif. D'où vient l'erreur, Chica ? C'est ce que je ne comprends pas. Alors, je vais t'expliquer. Je vais t'expliquer. Il faut savoir que les tests antigéniques, c'est-à-dire les tests que tu fais en pharmacie, ils sont pas fiables. Ah bon ? Ils ne sont pas fiables. Il y a un pourcentage d'erreur possible. Paske, an fèt, baton-la yo ka mèt an né a'w, i pa rantré an pwofondè. I ka rantré an... An mini pwofondè. Vwala, mi. Tandis ke lòt-la, i ka rantré andidan menm. Donk, sé pou sa ke PCR-la, é menm PCR-la, en, toujou ni ti biten, mé sé pou sa ke... Chika, wi. Chika, sé on biten ki grav kanmenm. Wi, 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 bien sûr. Paske, é si ou pa fè'y, si ou pa ni lidé-la, ou sé on moun ki kadyak, ou sé on moun ki ni lapè adan'w, ou pé pè, ou pé paniké menm. Donk, atann, rété'w la, rété'w la, rété'w la, lafanmi, ou ni rézon, rété'w la. Donk, sé pou sa an ka di, tout moun-la ka gadé, ka kouté émisyon-la. Tout moun-la ka kouté émisyon-la, ça peut river, peut avoir des erreurs. Mé vou osi, an ni an biten pou di'w, lafanmi. Fò nou di mèsi Sényè ke ou négatif. Mèsi ke ou ay fè on dézyèm tès é ke ou pa pè, ou pa pèd fwa, ou pa fè, tu vois, d'angoisse, ou té pé fè on kriz d'angoisse, é ke timoun a'w, nou ka rèmèsyé yo osi, ki di'w manman, va vwa'w, sé ègzaktèman, il faut toujours revérifier. É wi. Épi sa yo pa ka pran an kont, sé ke menm si ou ni laprèv-la tout suit apré, sé pozitif-la yo ka pran an kont. Paske lè landèmen maten, an té déja rèsèvwa mésaj-la yo ka voyé ba'w la. Vwala. Pou di'w rèsté 10 jou a kaz a'w, pa sòti, pa... C'est-à-dire que la sécurité té ja kriyé'w, l'ARS té ja kriyé'w, il t'avait déjà appelé, il t'avait déjà comptabilisé en tant que personne positive, alors que c'était une fausse positive, alors que tu n'étais pas vraiment positive. C'est important ce que tu nous dis. Donc, l'ARS a pris en compte le fait que ton test était positif, alors que c'était un faux positif, donc tu as été comptabilisé, c'est ça ? Alò, Chika, sé d'inkonpréyansyon tousa. Ah ouais, je comprends. Paske an ka konprann tousa, mé admettons, on manmi, sé on manmi sa ka rivé. An ki léta ou ka mété'y? On papi sa ka rivé, an ki léta ou ka mété'y? Si sé on moun ki pou ay pasé on lègzamen oubyen i ni on biten enpòtan pou i ay fè, yo ka mandé'y papyé-lasa. An ki léta ou ka mété'y? C'est vrai. Non, mé an dakò, l'erreur est humaine, mé ni dé biten a rèvwè, é non, non, nou ka viv on monn two boulvèsé la, alé. Antouka, ankò rèmèsyé pou témwanyaj-la, paske i trè enpòtan, é ou montré fay a sistèm-la. Le système a des failles. Ah, ben bon, dakò. Dakò. Gwo bizou. Wè, bizou, Chika. Bizou. É bon kouraj a tout moun ki pèd on fanmi. Merci beaucoup. Et merci, courage à tout le monde. Wi, mèsi, Chika. Au revoir. Pas de problème, bizou. Donk, zòt tann ka i di nou? Alors, pourquoi, parce que je reviens encore sur l'appel qu'on a eu de la Guyane, hein, pourquoi les animaux n'ont pas le covid ? Paske fò nou té vwè zannimo ka mò tout koté. Fò nou té vwè tout koté nou pasé, bèf ka mò, bèf kouché an savann, kochon kouché, véra kouché, poul kouché, é kay ankò, é pwason ka floté an lanmè-la, zozyo ka tonbé, pandan ke zozyo ka fapa, fò nou té vwè tout kalité zannimo, rat kouché atè-la, mangous kouché atè-la, sourit, kafaw, pakèt zannimo kouché. Alors pourquoi les animaux n'ont pas le covid ? Est-ce qu'on peut appeler un vétérinaire ? Ban gadé, ban kriyé an vétérinè, ban gadé si an vétérinè ka réponn nou la. Est-ce qu'on peut appeler un vétérinaire ? On prend un appel, an ka éséyé kriyé vétérinè an mwen la. Allô ? Allô, allô, a bon, vétérinè ka kriyé'w la, Chika ? Non, non, an menm tan, an ka gadé si an ni an niméwo a vétérinè an pòtab an mwen. Vas-y, comment tu t'appelles ? Eh ben, moi, c'est Benji. Benji, tu nous appelles d'où ? Petit-Bourg. On t'écoute, la famille. Ban di'w on biten. An té ka kouté biten-la, èvè yo ka di kon sa an Frans, yo ka atann été pou maladi-la pé désann. Kijan fèt-il an été yo ka atann maladi-la désann é nou ni solèy isidan 24 si 24 ? Donk, mwen, an té bizwen sav kijan sa fè sa. Woy, woy, très bonne, très bonne intervention de monsieur Benji. Redi mwen sa ankò. Jounal-la, yo ka priyé, mèsi pou lété, mèsi pou lété. É nou isidan Gwadloup, dan Lézantiy, nou ni été toulé jou. Ah, yo konprann pèp-la pa réfléchi. Redi sa ankò, Benji. Donk, si nou ni été toulé jou, mé ka i ka tiyé nou ? Sé sa mwen an té bizwen sav. Paske yo ka priyé pou lété anwo la, é nou isidan, nou an lété toulé jou. Dakò. OK. Ében, mèsi, Benji. Ében, menm bagay-la, mwen an pèd sè an mwen osi, kòrestan sé moun-lan pèd osi sè an mwen. Ében, kondoleyans a fanmi, fòs é kouraj. Donk, sé moun, yo sav sa yo ka fè, en, sé pou mété moun ajounou, en. Sé ayen dòt, en. Apré sa, yo ké vin kon Superman, kon gwo sovè pou sové moun. Si moun ay dan listwa, sa toujou fèt konsa, en, pou mété moun ajounou adan sé péyi-lasa. Ében, OK, Chica, bonne soirée à toi. Dakò, Boudoum. Fò, an pa ni niméwo a vétérinè-w la, sa pa maké si téléfòn an mwen la. Oh là là. Est-ce que nou pé kriyé an vétérinè ? Est-ce qu'on peut avoir une, j'appelle les vétérinaires de la Guadeloupe. Est-ce que vétérinaire peut nous appeler ? Est-ce que, an pa di asistan vétérinè, un véto. Est-ce qu'un véto peut nous appeler ? Parce que c'est une belle question qui a été posée depuis la Guyane. Est-ce que les animaux attrapent le coronavirus ? Est-ce qu'un vétérinaire peut nous appeler ? Allô ? Oui, allô, oui, bonjour Chica. Bonjour, tu nous appelles d'où ? Alors, j'appelle des Abymes. Le prénom ? Jocelyne. Jocelyne, t'es vétérinaire ? Non, je ne suis pas vétérinaire. Eh non, je t'embête. Allez, vas-y. Vas-y. Alors, moi, Chica, je voulais témoigner. Vas-y. J'ai entendu une dame parler, pas la dame qui a parlé tout à l'heure des tests PCR, mais la dame d'avant. Et je voulais la soutenir, hein, dans ses propos, parce que je crois qu'en Guadeloupe, ils ont vraiment fait un vrai génocide. Et pour moi, c'est vrai qu'ils ont voulu montrer comment, en Guadeloupe, moun ka mò alors que yo pa vaksiné. Alors que ça n'a rien à voir avec le vaccin, je pense qu'ils ont voulu tuer volontairement pour faire voir qu'il faut se vacciner. Donc voilà, pour moi, c'est ça. Non, mais attends, attends, est-ce que tu peux étayer un peu ta thèse ? Excuse-moi, est-ce que tu peux étayer ta thèse un peu ? Est-ce que tu peux expliquer tes propos parce que j'arrive pas bien à comprendre ce que tu dis. Ben, c'est-à-dire que je pense qu'il y a eu un protocole à l'hôpital et ce protocole-là, ils l'ont donné à beaucoup de personnes pour... Tu penses ou tu es sûr ? C'est des protocoles qu'on donne en fin de vie. La famille, c'est important. Tu penses ou tu es sûr ? Ah, je pense. Je vais dire je pense. Je ne suis pas médecin. À ce qui paraît, prétendrait que... Je ne suis pas médecin, mais je pense que c'est ça. Parce que j'ai ma belle-mère qui est décédée en Martinique. Et je me suis rendu compte que c'est le même protocole qu'on lui a donné. Donc, ils cherchent pas à sauver les gens, ils n'ont pas cherché à sauver les gens, ils ont voulu montrer comment, dans une petite île, les gens mouraient parce qu'ils n'étaient pas vaccinés. D'accord. Bon, donc on a servi d'exemple, hein, on a servi, voilà, d'exemple pour le monde entier. Voilà, donc c'est ce que je voulais dire. Et moi, je dis que pour finir, Chica, ce serait bien que toutes les familles qui ont perdu leurs proches se rapprochent d'un avocat, d'un truc juridique pour pouvoir porter plainte. Alors, la semaine dernière, j'ai reçu un message de l'UGTG, hein, je l'ai dit en direct, hein, qui disait aux familles qui avaient perdu un proche ou qui pensaient que leur proche avait été mal, oui, oui, de se rapprocher d'eux. Et il disait aussi les familles des gens qui ont été vaccinés et qui sont morts de mort bizarre aussi, de se rapprocher d'eux. Voilà, voilà. Je pense qu'on devrait faire, oui. D'accord. Eh ben, on te remercie pour l'appel. Voilà. Mais de rien, Chica. Et puis, kenbé rèd, parce que ce que tu fais là comme travail là, c'est très bien. Et on est fiers. Moi, je suis fière de toi, hein. Merci beaucoup. Je suis fière de ce que tu fais. An ka éséyé fè sa an pé, lafanmi. D'accord ? Voilà, bonne soirée. Merci beaucoup. Donc, est-ce qu'on peut avoir un vétérinaire ? Allô, véto ? Ça n'existe pas en Guadeloupe ? Bon, kan sa, an bizwen lajan. Allô, véto ? Oui, qu'est-ce qui arrive ? Mon cochon a un problème, i ka mi ba. An ka vini. An ka kréyé sa. Allô, véto ? Tut, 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 tut. Allô ? Allô, véto, oui, j'écoute, c'est quoi le problème ? Ah bon ? I ka mi ba ? Oh, arété. Alò, pran apèl. Allô ? Allô ? Allô ? Bonsoir, tu nous appelles d'où ? Saint-Martin. Le prénom ? Sabrina. On t'écoute, Sabrina, vas-y. An fèt, atann, ou té ka pozé an kèsyon la, poukwa chyen, zannimo pa mò ? Wi, alò sé on moun de la Guyane ki kriyé nou pou pozé nou kèsyon-la é di nou èskè nou pé réponn. Alò nou ka chèché sav. Pou mwen menm, avi an mwen menm, an pa vétérinè, wi. Mé pou mwen menm, a pa zannimo yo vé éliminé. Sé lézèt imen yo vé éliminé, paskè dépi a la baz, yo té ja di ni twòp moun si latè. Alò, pou mwen menm, avi an mwen, a pa zannimo yo ké tiyé, paskè si ou tiyé on chyen la konsa, yo ka kriyé jandam ba'w. Tout de suite. Mé lafanmi, pandan ou ka, an kèsyon, pandan ou ka kriyé de Sen-Marten, ki sitiyasyon-la Sen-Marten ? Kijan biten-an yé ? Ében, pou lè moman la, nou pa tann twòp moun ka mò èvè Covid. Nou ka tann moun ka mò èvè AVC. É bon, moun ka mò. Ni onlo moun ka mò d'AVC? Yo pa tann tèlman konsa, mé sé kansè, moun ki ja ni dé komòbidité, kwa. Dakò, OK, OK, dakò. Dakò. É vwala, kwa. Mé konsènan vaksen-lasa, an ka di'w, Chika, franchman, nou pé di sa nou vé, en. Mé lè yo fouté grafèn an kò a'w, sé pou tjwé'w. Paskè vaksen-lasa ni grafèn adan. É menm lè ou ka fè tès PCR la, tou sa, sa ni an ti bren dè grafèn adan, é sa kò a'w sa kay. É sa pa bon ba kò a'w. Konprann? Alò, pou mwen menm, a la baz, sé i ni twòp moun si latè é yo vé éliminé yo. Paskè lè ou ka gadé, lasékirité sosyal an défisit, an pakèt biten an défisit la. É prèmyèman, lè ou ka kouté lé zobsèk, sé an pakèt moun ajé ou ka tann. Tout sé moun-la ki sé lé mantò, en, sé moun-la ki pé aprann nou an biten, sé yo ki ka pati avan. Ou konprann? Ou sav, ou ka di mwen an biten, atann, rété la, ou ka di mwen an biten. Bon maten-la, an té ka palé on manmi. Po, èskè fò an santé la, ké di. Bon maten, an té ka palé avè on manmi, di mwen, Chika, ou pa vwè tout sé moun-la ki mò la, sé moun-la ki té ni lak atè, sé moun-lasa, sé yo ki té ni tout tè-la. Tout sé moun-la ki mò la, sé moun ki té ni byen, yo té ni lak atè, yo té pwopriyétè. La majorité a sé moun ajé la ki mò la, sé yo ki té ni tout tè-la. Ou ka pansé sé vré ou pa? Mé sé vré menm, wi. Paskè pi yo éliminé'w, pi yo ké pé pran, yo ké pran sa ou ni. Paskè lè manmi-la di mwen bon maten-la, ka di mwen non, mé lè ou ka rédi sa la, an sonjé manmi ki di mwen sa bon maten-la. Mé bon maten-la menm, yo té ka di sa Sen-Marten, paskè nou ni an mouvman a grèv ka ba yo a lopital-la kanmenm, en. OK, mé ka ka pasé, èspliké nou. An dirèk dè Sen-Marten, ban nou tout biten-la. Ka ka fèt? Lé ponpyé an grèv Sen-Marten, lé zenfirmyé, lé zenfirmyè, lé ajan de lopital, en, yo an grèv a Sen-Marten, kwa. Yo ka pòté mannèv, en, paskè yo sé kont lobligasyon vaksinal. Dakò. É lè pas sanitè. Épi yo ka pòté gam-la. Mé sa i té byen, sé kè popilasyon-la suiv yo osi, kwa. Paskè sa byen bèl dè pòté mannèv, mé si fò tout moun ansanm. Ou konprann? É dè la menm, yè, an té ka tann vou, yè, an tann vou té pozé an kèsyon osi. Wi, vas-y. An pa sonjé si fò sa échapé mwen la. Ki kèsyon ou té pozé yè? Mé antouka, man ka di'w, Sen-Marten, koté Olandè, yo ka péyé moun pou yo pé pran vaksen-la. What? Ou ka travay adan lotèl, yo ka di yo ka ba'w 100 dola pou ay pran vaksen-la. Donk, sa ou ka di nou, sé kè pa sé Olandèz, yo ka ba'w an prim. If you take that, okay, if you take that, yo, prim. Ah wè. Alò, ou ja vwè, pou ba moun an vaksen, yo ka ba'w an prim. Po, sa cho, en? Ou ka pran tout kalté vaksen, BCG, tout kalté biten, yo pa jen ba'w an prim pou ay pran'y. É jòdi jou, yo ka di'w konsa, yo ka ba'w an prim pou ay pran vaksen-la. É lafanmi, sa ka fèt adan sé gwo lotèl dè liks la? Wi! Wi. Woy. Wè, é nou ni dé twa, nou ni an vwazen an nou la. Boug-la pa menm ni tan pran dézyèm-la, paskè boug-la té ka fè vijil koté Olandè. Boug-la pa menm pran dézyèm-la. Boug-la tonbé malad. Ében, boug-la pa fè an simenn, en. I mò? É prèmyé vaksen-la i pran. I mò? Si i mò, i ja si pyé sou tè, wi. What? I ja alé. An ni vwazen mwen ki pran prèmyé-la osi. Boug-la di, prèmyé fwa i santi vant a'y, kò a'y ka séparé an dé, wi. Lè i pran vaksen-la, i di a pa li kay pran dézyèm-la, en. Ou konprann, non? É sa osi, lè ou pran vaksen-la, ou konnèt pa mal dè moun isi, yo pran vaksen-la, mé yo ni an dérèglèman òmonal, sé madanm-la. Dé fwa dan lè mwa, yo ka vwè règ a yo. Dé fwa. Atann, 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 repeat for me, please. Repeat for me again for me, please. An di'w, an ni dé zanmi an mwen ki pran, yo pran an jiyé. Yo di mwen dé fwa an mwa-la règ a yo ka vini. Wa, i ja rèd dé mwa, i ja rèd an fwa pa mwa, dé fwa. Ah, mari a yo ka soufè, mari a yo ka soufè. Waw, mari a yo oblijé ka soufè. Pou dé fwa ou ka di sa an mwa-la konsa? Ah wè, yo di, é ka koulé kon rivyè. Way! Alò, dè la menm, é franchman, mé ou gadé, i té ni an biten té pasé Washington. Washington, yo kont biten a lè kanabis, sé biten konsa. Yeah. Lè vaksen-la rantré, sé boug-la, ka yo fè? Ében, pou moun té vaksiné, yo fout an gran stann. An gran stann, moun ki vaksiné, vin zòt ké trapé an jwen. Ola vwè sa, Chika? Ki kalté vaksen sa? I'm very surprised when you tell me. Tout sa ou ka di mwen la, sa ka siprann mwen. Sé dé biten ki fèt Ozétazini, Chika. Oh! Oh my God, oh my God! An pa konprann, tout sa ou ka di mwen la, sa enkwayab. Impossible, kon di moun-la. Yeah, it's impossible! Wow! Non, mé man ka di'w, pou an vaksen konsa, fò ou fè tout. É sa pou nou pé konprann la osi. Byen sa. Nou té an Gwadloup an nou byen. Nou pa té ni pon touris, é biten té ka rantré. Il suffit que dé moun di gouvènman, dé twa moun vin an Gwadloup rantré. Ou anki tann Covid, é varyan ka tjwé moun Gwadloup. Yo rantré Matinik, minis ki biten rantré Matinik. Varyan ka tjwé moun Matinik. Sé moun-la té byen an Polinézi. Ou tann prézidan-la désann la, ou pa té ka tann moun ka mò Polinézi, en. Prézidan-la ki désann Polinézi. Ou tann yo ka téré moun kon chyen. Ola ou ja vwè sa? Sé ke ni an pwoblèm an koté, Chika, ni an pwoblèm. Understand you tell me, an ka konprann sa ou ka di mwen, sa ka ba mwen, bon, ba mwen mèt mwen an fransé, an kréyòl la. Sa ka ba mwen anlo réfleksyon, an ka byen tann sa ou ka di, an ka éséyé analizé, konprann li. Wow. Ah, mwen menm pèsonèlman, sé kalté biten chimik a yo la, sa yo kréyé la, pou détwi moun, sa, franchman, sa kanmenm inadmisib. É kon madanm-la té ka di talè-la, pou mwen, sé an jénosid yo ka fè la. Paske, vé di, mé ni l'ivermectine, la chloroquine, lé moun kon le doktè Raoult, sé mésyé, en, Montagnier, sé mésyé, sé dé syantifik. En, sé mésyé, sé dé syantifik. Pou di mwen ke sé mésyé ka di'w. Sé dé pri Nobel, pwofésè Montagnier sé an pri Nobel. Mé wi, biten, pwofésè Raoult pati an Afrik, an pa sav si sé o Kongo, o Togo, ki koté. Yo ba misyé an méday. Sé dé moun ki koni dans le monde entier, dé moun ki koni, ki pa ni ayen, sé dé moun ki koni, rèkoni. Alò, sé mésyé, sé dé syantifik, tout biten, ou vé di mwen konsa, ke sé mésyé ka di'w chloroquine, ivermectine, azithromycine, é zò pa ka vann sa an Gwadloup, zò ka lésé moun mò? É an pé ba'w an ègzanp, Chika. An ni fanmi an mwen ki trapé kowona-la, Chika. An simenn kowona-la si yo. Lè ou gadé, yo ay wè an médsen Sen-Marten. Pyé a'y té ja ka vin nwè. Dé bò lajounou a'y té ka fè'y mal. Wow. Man ka di'w sé biten vérité, en, Chika. Yes, I understand. I listen to you. I listen to you. Tell me. Let's go. I ay owè doktè-la a 11 è 45. A midi, i sòti la paske lè i rivé, pa té ni pon moun. I ay an farmasi-la. Yo ba'y ivermectine, azithromycine, Tussiah ou ki biten, an sòt dè siwo pou latou-la. Yo ba'y vitamin D3. An di, voyé sé foto-la ban mwen, anlè téléfòn an mwen. Voyé sé foto-la ban mwen. É a midi é dèmi, i di mwen, an kay pran sé médikaman-la paske an pa byen menm, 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 menm. An di, je vais te rappeler vers 17 heures. Lè an kriyé a 17 è, fi-la té ja ka fè tout ménaj a'y an kaz a'y. Tout ménaj a'y. Lè an kriyé, di mwen ke li sé an ti tousen an ni, an tibwen fatigé. Mé tout ménaj an mwen té ja ka fèt. Ou ka konprann? I understand, I understand, I tell you. An ka konprann byen sa ou ka di mwen. Hein? Alors, pourquoi ne pas donner aux Antillais l'ivermectine, l'azithromycine, la vitamine D3? Hein, poukwa zòt pa ka fè sa? Sé ke sé an jénosid sé moun-la ka fè. Zòt vé éliminé pèp Gwadloup, paske yo ka pansé yo fann tjou an nou avè klòdékòn-la. Alé la, yo vé fann an nou avè an lòt biten ankò. Pourquoi? Parce qu'on est des irresponsables, on ne veut pas prendre le vaccin parce qu'on ne comprend pas, on est des illettrés, des buveurs de rhum, ki biten. Alò, ben, yo fann tjou an nou, sé sa yo ka chèché, wi. Ében, lafanmi, émisyon-an ja fini, yo ka fè mwen sin. Antouka, an ka rèmèsyé'w d'apèl a'w, an ka voyé an pakèt lanmou ba tout moun Sen-Marten, ba tout moun Sen-Martin, ba tout kominoté-la, é an pakèt lanmou. Dakò? Ok. Boum, Chika. Boum! Yes, I enjoy. Boum! Ében, sa ka fè an plézi wè Sen-Marten ka kriyé nou osi. Sé ansanm, ansanm, sé an lanmen ka lavé lòt, sé ansanm pou nou pé ka fè. Every day, every time, I repeat that. An ka répété sa konsa, an ka répété sa, an ka répété, an ka répété. We are one people, we are one. One Caribbean people, one family. We are the same blood. Nou sé an sèl pèp. Annou mèt lanmou andidan nou, fè linité. Konsa. Lanmou. Lanmou. Fò nou pran konsyans a sa ki ka fèt dans le monde entier. Mésyé, médam, nou sé lé sivivan dè pandémi-lasa. Jòdla ankò, jòdla la nou vivan. Mi kèsyon-lasa pou nou pozé nou. Nou fò chak jou nou mèt nou douvan miwa é gadé miwa-la é pozé nou kèsyon-lasa. Poukwa nou la? Poukwa maladi-la éparnyé nou? Ka ki fè kè nou éparnyé? Ka ki fè kè nou sivivan? Ka ki pèmèt kè nou ka rèspiré, kè nou la, nou an santé? Annou pa atann kè nou pèd lasanté pou nou pé vwè ka ki la richesse d'être en santé. Car ta plus grande richesse, c'est ta vie. Ta plus grande richesse, c'est ta santé. Fò nou mèt nou an sé réflèksyon pou nou chanjé mòd dè vi an nou. Kè nou plasé lanmou douvan. Car l'amour est la clé de l'impossible. L'amour est l'essence de la vie. Pa pèd jwa dè viv a zòt. Malgré tou sa ki ka pasé, par-ci, par-là. Gadé jwa dè viv a zòt. Paskè jwa dè viv a zòt, sé booster a zòt, sé ésans a zòt. Lanmou ba tout moun. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w.